Shwmai a chroeso I Sgwrs, podlediad Consortiwm Canolbarth y De. Yn y podlediad hwn byddwch chi'n clywed y trafodaethau diweddara am bob math o bethau addysg. Hello and welcome to Sgwrs, the Central South Consortium podcast. In this podcast we'll bring you the very latest discussions on all things education. Helo na, a chroeso ato ni I bodlediad llafaredd Y Llwyfan Llafar, sydd yn rhan o gyfres o bodlediadau gan Consortiwm Canolbarth y De yn dwyn y teitl Sgwrs. Mena Roberts ydw I a dwi'n aelod o dîm iaith, llythrennedd a chyfathrebu Cymraeg y Consortiwm. A hefo fi heddiw, mae yna dair athrawes sydd wedi defnyddio ac yn parhau ddefnyddio'r rhaglen Y Llwyfan Llafar yn ei ysgolion gan anelu at godi lefelau llafaredd I disgyblion. Croeso ata I Ceri Hughes o Ysgol Gymraeg Tonyrefail yn Rhondda Cynon Taf, Heledd Williams o Ysgol Gymraeg Bro Morgannwg yn Bro Morgannwg, a Marged Miles Farrier o Ysgol Gymraeg Treganna yng Nghaerdydd. Os na I ddechrau drwy ofyn I chi'ch tair gyflwyno'ch hunain a rhoi chydig o gefndir i'ch ysgol, beth amdana ti ddechrau Heledd? Bore da Mena. Felly dwi yn bennaeth adran y Gymraeg yn Ysgol Gymraeg Bro Morgannwg yn y Bari. Ac ella beth sydd yn nodweddiadol am yr ysgol honno, wrth gwrs, ydy bod ni mewn ardal eitha di-Gymraeg o ran yr gymdeithas a'r gymuned o gwmpas yr ysgol. Yn yn adroddiad estyn diwetha ni yn nhw'n dweud 39% o ddisgyblion yn dod o gartrefi Cymraeg I hiaith. Ac felly mi oeddwn ni yn rhan o'r prosiect achos bod ni eisiau, fel ydych chi'n sôn, gwella sgiliau llafaredd i'n disgyblion. Ac ella beth sy'n bwysig I nodi hefyd fel ysgol uwchradd ydy bod gennym ni glwstwr o 7 o ysgolion cynradd yn ein bwydo ni. A mi na I esbonio nes mlaen ella pam bod hynna yn rhywbeth pwysig o'n eisiau drafod. Ceri? Bore da Mena, Ceri dwi, dirprwy bennaeth Ysgol Tonrefail, Ysgol Gynradd yn Rhondda Cynon Taf, a hefyd ysgol sydd o fewn ardal di-Gymraeg hefyd. Dwi'n gyfrifol am arwain cwricwlwm I Gymru ar draws yr ysgol. Mae hefyd gen I gyfrifoldeb dros dysgu ac addysgu, maes dysgu a phrofiad, ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu a'r dynieithau. A Marged? Bore da, Marged ydw I a dwi'n athrawes ym mlwyddyn 6 ac yn ddirprwy cynorthwyol yma yn Ysgol Treganna a fi sy'n gyfrifol am lythrennedd ar draws yr ysgol hefyd. So mae'r ysgol ni'n fawr, mae tua 690 o blant yma, so ysgol tair ffrwd felly yw Treganna. So ychydig yn wahanol, so ardal eitha Cymreigaidd byddwn ni'n dweud, ond dyn ni wedi newid ein clwstwr ni yn ddiweddar, felly ni'n gweld lot o newid yn y plant sy'n dod mewn, felly ardaloedd di-Gymraeg yn dod mewn I ni yn Treganna, felly ni'n gweld lot o newid yn hynny. Diolch i'r dair o'noch chi. Cwestiwn cyntaf falle i'r dair o'noch chi, sut gychwynnodd y daith yma I chi yn yr ysgol o ran edrych ar y Llwyfan Llafar? Ceri? Wel, gaethon ni, ar ôl y cyfnod clo, gaethon ni hyfforddiant trwy Teams gan Mena a'r Consortiwm, cyflwyniad am llais 21 I ddechrau, ac oedd Llwyfan Llafar ar fi'n cael ei lansio. A edryches I ymhellach ar ôl y cyflwyniad, edryches I ymhellach mewn i'r adnoddau, ac ar y pryd, yn dilyn y cyfnod clo, o'n i'n teimlo bod angen falle fwy o gymorth arno ni I ddatblygu'r llafar ar draws yr ysgol. Ac oedd y prosiectau o Llwyfan Llafar yn cynnig yn bwrw llawer o bethau o'n i'n edrych ar y pryd. Be amdana ti, Heledd? Felly, pam nes I gychwyn yn yr Ysgol Bro Morgannwg nôl yn 2015, mi oedd y syniad mae'r Llwyfan Llafar yn rhywbeth oedd yn bodoli yn barod yn yr adran Gymraeg o leia yn y lle yna. Wrth gwrs, erbyn yr uwchradd, dyn ni'n paratoi'n disgyblion ni I wneud y siarad cyflwyniadol yma ar gyfer I tygau. Felly oedd o'n rhywbeth oedd ni eisiau treiddio yn is-lawr yn yr ysgol fel bod ni'n paratoi'n disgyblion ni ar gyfer yr holiad yna lle. A pam nes I ymuno efo'r ysgol, be ddoth yn amlwg I ni oedd bod ni eisiau cydweithio efo'n clwstwr ni, felly efo'r ysgolion cynradd.
A'r syniad oedd bod ni'n cydweithio mwyn sicrhau bod y patrymau ieithyddol yn ymdebygu i'w gilydd, bod strwythur y cyflwyniad yn debyg i'w gilydd. Ac felly, erbyn hyn, beth sydd gennym ni fel clwstwr ydy bod pob blwyddyn, pob un o'n ysgolion cynradd ni yn ymwneud â'r Llwyfan Llafar mewn rhyw ffordd neu gilydd. A mae'r patrymau yna, mae'r trefn yna. Ac felly, yn deillio o hynna wedyn, dyn ni wedi rhoi mwy o bwyslais arno fo, mwyn ceisio, fel oeddech chi'n sôn flaenorol, mae sgiliau llafaredd yn disgyblio ni efallai yn dioddef chydig bach, yn sgil newidiadau sydd wedi bod yn y byd, wrth gwrs. A wedyn oeddwn ni eisiau rhoi mwy o bwyslais arno fo yn yr adran, ond hefyd fel ysgol gyfan. A dyna pryd nathon ni wahodd y consortiwm a chithau mewn i drafod efo ni technegau llais 21. A Marged, mae'ch ysgol chi mwy neu lai newydd fabwysiadu'r strategaethau yma, felly mae'ch taith chi chydig yn fyrrach na'r ddwy ysgol arall. Ydy, taith ychydig yn fyrrach. So, ers fatha diwedd 2022, oeddwn ni'n edrych ar sut allan ni wella llwyfanedd ar draws yr ysgol. Oeddwn ni wedi gweld bod yna ddirywiad ers Covid, achos fel ni'n dweud, mae lot o rieni di Gymraeg gyda ni, a felly oeddwn ni'n teimlo fel bod y bwrlwm ar yr iard yn y dosbarthiadau wedi cael ei golli ychydig. Felly, oedd y cyfle i weithio gyda Mena ar y Llwyfan Llafar yn amserol iawn, a oedd e'n brofiad sydd wedi bod yn fuddiol bod ni ar taith ychydig yn fyrrach na'r lleill, ond ni wedi gweld gwelliant erythro, really. Felly, so dyna pam nathon ni ddechrau ein taith ni. Diolch. Felly, yn dilyn yr hyfforddiant cychwynnol, pa strategaethau ydych chi ar ei hôl hi i gyflwyno nôl yn yr ysgol Ceri? Wel, dwi wedi cael profiad ar draws yr ysgol yn dysgu yn cyfnod sylfaen sydd 112, a hefyd fel athrawes blwyddyn 6, a dwi wedi bod yn rhan o'r broses cymedroli am flynyddoedd ac yn deall pwysigrwydd y cyflwyniadau llafar o fewn hwnna. Ond ar ôl y cyfnod clo, symudais i flwyddyn 3, ac o'n i'n nghanol yr ysgol ac eisiau gwybod sut o datblygiad y llafar cyn iddyn nhw gyrraedd flwyddyn 3, ac wrth gwrs erbyn nhw anelu at flwyddyn 6 a yn yr uwchradd. Felly, strategaethau aethon ni ar ôl oedd cyflwyno llais 21 i ddechrau, a strategaethau fel bod systemau, patrymau ieithyddol gyda nhw, a pwysigrwydd o deall sut i ynganu yn gywir, geirfa cywir, sut i esbonio pethau'n gywir, ac ddechreuon ni gyda ychydig o weithgareddau fel y cefn wrth gefn, fel bod y plant yn gallu deall wrth i un disgybl adrodd rhywbeth neu esbonio neu disgrifio, bod angen i ddisgybl arall i arlunio a wedyn cymharu. Ac gyda ni trafodaethau pwysig iawn, dwi'n meddwl, allan o hwnna, oherwydd oedd y plant yn deall wedyn faint mor bwysig oedd o i ynganu'n gywir wrth gyflwyno ac wrth drafod. Ar ôl hynny, aethon ni at y weithgaredd 3 mewn grŵp. Yr un lle mae crynhor a'r heriwr. Felly oedd angen i ddisgyblion gwrando ar gyfarwyddiadau, ac y crynhor wedyn yn esbonio nôl i'r dosbarth be drafodwyd a'r pwyntiau pwysig ddath allan o'r sgwrs. A'r man cychwyn fyna, oedd i'r athrawon i asesu y fath o iaith oedd yn cael ei ddefnyddio mwyn i ni gynllunio man cychwyn ar gyfer y Llwyfan Llafar. Reit, diolch i ti. Rhywbeth yn debyg efo chi, Heledd, neu ydych chi ar ôl rhyw drywydd gwahanol? Ia, bendant, dwi'n meddwl mae'r technegau yna i gyd yn da, dyn ni wedi bod yn arbrofi efo nhw. A wedyn, mae'na rannau gwahanol mewn ffordd. Hynny ydy, o fewn yr adran Gymraeg, ella bod ni bach yn fwy hyderus wrth gynllunio'r math yma o dasga. Mae o'n rhywbeth sy'n rhan o bob gwers sydd gennym ni, wrth gwrs, bod rhaid iddyn nhw bod yn cael rhyw fath o elfen siarad. Felly, o fewn yr adran, be nathon ni fynd ar ei ôl efalla oedd i ddechrau fo i cynyddu'r hyder. Rhaglen nathon ni ddefnyddio ar gyfer y Llwyfan Llafar wedyn pan oedden ni'n nghanol y cyfnod clo na ac yn dod allan ohono fo'n raddol. Oedd defnyddio pethau fel Flipgrid, achos sydd ar gael ar hwb. Fel bod y disgyblion yma cyn efallai yn dod nôl i'r arfer,
elfen gwybyddol, emosiynol, cymdeithasol na siarad o flaen pobl eraill, yn datblygu hyder gynta'n siarad o flaen y sgrin a gwybod sut i strwythuro fo. A mae flipgrid rhywbeth da ni wedi dod nôl at fo sawl tro wedyn o ran cael y siarad cyflwyniadol. Wedyn ella bod ni wedyn wedi mynd ar ôl yr elfen gorfforol yna hefyd. Wrth gwrs, da ni'n strwythuro sut i sgwennu'r cyflwyniadau, sut i berfformio, ond fel ych chi'n sôn, yr ynganu'r geiriau yna pa mor bwysig di siarad. Felly, ia, yr elfen corfforol na rhywbeth oedden ni'n dod ato fo. Cefn wrth gefn yn rhywbeth oedden ni'n wneud, sut da chi yn datblygu neu sut da chi'n cyflwyno'ch syniad heb pobl yn gweld eich gwyneb chi, achos dyna sut maen nhw'n cael eu asesu yn y pen draw. Ond hefyd, ia, technegau cefn wrth gefn, gafon ni nhw'n siarad efo'r waliau, fel bod nhw yn edrych ar osgor corff, ieithwedd y corff hefyd. Ond un o'r pethau fel oeddech chi'n sôn hefyd, oedd Ysgol Tonyrefail yn sôn am y patrymau iaith yna. Dyna beth da ni'n dod nôl at fo trwy'r amser, ydy'r iaith emosiynol a chymdeithasol hefyd, a pa effaith maen nhw'n ei gael ar eu cynulleidfa sy'n gwrando arnyn nhw. Ond un peth hefyd, wnaethon ni sylwi ar ôl y cyfnod clo, oedd yr hyder. Oedd y plant, oedd nhw'n ddi-hyder yn trafod o flaen grwpiau neu o flaen dosbarthiadau gwahanol, ac oedd angen neud lot o waith cychwynnol i gael y plant i drafod yn hyderus. Oedd hwnna wedi golli ers iddyn nhw fod adref am gyfnod hir. Oedd lot o strategaethau oedd rhaid i ni ail ymweld ar ochr emosiynol, ar ochr lles hefyd. A dyna pam ddewiswn ni testyn fel y bocs trysor, fel ein thema cychwynnol ar gyfer y Llwyfan Llafar. Ond ie, dwi'n cytuno, oedd hwnna rhywbeth mawr. Yndi, a dwi'n meddwl hefyd mae'r elfen gwrando na di mynd ar goll falle hefyd weithiau do. Felly, da ni wedi defnyddio technegau hefyd, lle mae rhaid i'r cyd-disgyblion wrando neu sgorio, neu roi rhyw fath o adborth. Os da ni'n gwneud gwaith grŵp, da ni'n defnyddio'r cylch hackness hefyd. Mae'r technegau mae gyd, maen nhw'n plethu mewn i bopeth da ni'n i'w wneud, ond maen nhw'n datblygu nid yn unig y siarad na di, ond fel chi'n dweud, dyn nhw'n di arfer gwrando chwaith ar bobl eraill, a mae hwnna'n cynyddu hyder rhywun hefyd weithiau, dwi'n meddwl. Os dyn nhw'n siarad o flaen cynulleidfa, be ydy ymateb y gynulleidfa yna? Mae rai chi weithio allan galetach ar gyfer y gynulleidfa. Ar ochr corfforol hefyd o bethau, y cyswllt llygaid, y ffordd maen nhw'n sefyll, oedd hwnna i gyd angen gael ei ailgyflwyno. Ond hefyd, wnaethon ni ar ôl y fforddiant gaethon ni gan Mena, nath i gyflwyno dim rheolau, ond poster sgwrs, neu yr un clebran campus. Felly oedd angen cyflwyno hwnna mwyn sut i ymddwyn mewn sefyllfa siarad yn gyhoeddus neu y sgyrsiau neu'r cyflwyniadau llafar, ac oedd hwnna wir wedi helpu, achos o'n i'n ail adrodd hwnna'n gyson, a bod y plant yn deall pwysigrwydd dilyn y camau yma mwyn llwyddo yn y sesiwn neu yn y dasg. Rhywbeth yn debyg i chi y marged yn Treganna? So gyda ni, fel i ni ar dechrau'n techni, ond fi'n cytuno'n llwyr yn syth, ni wedi gweld gymaint o welliant a gymaint o fatha yr elfen cyfraniadol, nathon ni golli, oedden ni'n arfer wneud gymaint o elfennau fatha cyfraniadau llafar a pethau cyn Covid, ond ers Covid, mae fe'n neis gweld hyn a nôl a mae'r Llwyfan Llafar wedi helpu gymaint. A yn syth, bod ni ar ddechrau'n techni, ni wedi gweld gymaint o fydd, mae'r plant yn mwynhau yn arw, a just cael nhw i sefyll lan ac i drafod ac i siarad a fel chi'n gweud, gwrando, yr elfen gwrando, maen nhw'n rili mwynhau gwrando ar ei gilydd a ymateb fel yna, rhoi adborth i'w gilydd sydd wedi bod yn ffantastig. So gyda ni wedi canolbwyntio ar yr elfen cyfraniadol, so ni wedi mynd i wneud y bocs trysor, ond cyn hynny gathon ni hyfforddiant gan Mena, gemau a drilio iaith, so mae hwnna wedi bod yn rhywbeth ni wedi cychwyn nawr yn wythnosol, bod nhw'n cael o leia un sesiwn yr wythnos, le maen nhw yn y dosbarthiadau, maen nhw'n canolbwyntio ar yr elfen llafar, so unrhyw patrymau iaith, ni'n cael patrymau iaith, idioma'r wythnos, testyn trafod yr wythnos. So mae hwnna wedi bod yn fatha platform da i ni cyn mynd at yr elfen cyflwyniadol, so mae hwnna wedi bod yn wych i ni. A wedyn, ni wedi mynd syth wedyn i wneud y bocs trysor fel prosiect Ysgol Gyfan. So dyna lle ni ar hyn o bryd, a fel fi'n dweud, ni wedi cael bydd yn barod. So. Ac yn ddiddorol iawn, mae'r cynradd yn amlwg yn wneud o drwy'r ysgol. Sut fath o ymateb gafwyd yn yr adrannau eraill, Heledd, yn yr uwchradd?
Ia, dyna be ni'n mynd i ddeud rwan. O'n i'n mynd i ddeud gyntaf, mae'n braf clywed bod y cynradd yn gymryd y prosiect yma, achos erbyn i gyrraedd ni, mae'r continiwm yna'n hollol glir wedyn dydy, a dyna beth di'r cwricwlwm i Gymru ni, di'r un continiwm hir na yn ailadrodd yr un sgiliau. Felly, i ddechrau wedyn ni'n gweld bydd yn yr uwchradd pan mae'r cynradd wedi gweithio mor galed ar y sgiliau a wedi datblygu'r hyder, fel ydych chi'n deud, achos erbyn cyrraedd ni wedyn yn blwyddyn 7, blwyddyn 8, mae'n ail natur iddyn nhw, maen nhw'n gwbl naturiol. Ia, ymateb adrannau eraill, ddim wastad mor hawdd. Chwerthin fan hyn, Helen. Ia, wel, hynny di, mae athrawon cynradd yn gallu gwneud popeth ydy. Maen nhw'n gallu paratoi unrhyw bwnc, ac mwy o sydyn, da ni'n cyrraedd yr uwchradd a mae yna ryw styfnigrwydd yn dod dros ambell i athro falle neu adran. A'r gwyn gyson oedden ni'n wynebu oedd, ond di hwn ddim yn berthnasol i ni. Da ni ddim yn gwneud y math yma o beth. Di o ddim yn ymwneud â'n sgiliau ni, di o ddim yn rhan o'n tygau ni ac yn y blaen. A dyn ni wir yn trio annog nhw i ddall. Mae pob athro mewn ysgol uwchradd yn athro iaith, ym mhob sector mewn ffordd. Felly, mi nath o gymryd chydig bach o amser, a menna dwi'n gweld oedd chi mewn, so mae'n siŵr bod chi wedi gallu gweld wyneba y gynulleidfa hefyd. Ac dwi'n gwybod oedd rai o'r syniadau yn gwbl, ddim groes, ond wrthyn ni'n anghyfarwydd. A dwi'n meddwl oedd lot yn athrawon ni'n teimlo yn y parth panic, fyswn ni'n dweud, fydden nhw wedi mynd iddo fo, ddim yn teimlo'n gyfforddus. Ond, dych o be, mae'r rhain nhw wedi mabwysiadu, a hynny sy'n nhw'n rhaid ambell i beth i mewn. Dwi'n gwybod am adrannau rwan, technoleg, enghraifft, addysg gorfforol, sydd wedi dod ar technegau mae mewn i'w gwaith nhw. Dwi'n gwybod bod yr adran addysg gorfforol yn gofyn i ella fyfyrwyr weithiau edrych yn myfyrio ar cyflwyniadau maen nhw wedi gwneud, perfformiadau maen nhw wedi gwneud efallai yn y dosbarth. A wrth gael yr elfen gyflwyniadol yna, gorau cyflwyno o flaen pobl eraill, mae o yn wir yn mireinio'r sgiliau yna da ni eisiau iddyn nhw gael. A dyna sy'n braf weithiau bod nhw'n trafod rhywbeth. Ella maen nhw wir yn angerddol amdano fo, mewn pwnc maen nhw'n ei fwynhau. Wedyn oeddech chi'n gweld gwir werth, dwi'n meddwl, y prosiect. A mae rai nhw'n jyst yn gwneud pethau syml, oeddwn i'n sôn gyna, dewis dy protocol. Dwi'n cael pwy sy'n mynd gyntaf, pwy sy'n mynd trafod mewn grwpiau. Mae'n mynd i gymryd amser, dwi'n meddwl, i'r adrannau eraill weld gwerth iddo fo. Ond tasyn ni jyst yn gallu cael un elfen lafar ym mhob gwers, fysa'r gwahaniaeth, dwi'n meddwl, yn enfawr. Achos fysa'r disgyblion yn arfer dod i siarad yn naturiol, a mae'n dod nôl ydy'r hyder a'r gwrando na eto. Sef byddwn ni'n trafod lot bore yma. Maen nhw'n dysgu gymaint o bethau. Dim os pa pwnc maen nhw'n cyflwyno, dim os be maen nhw'n neud, maen nhw'n dysgu, maen nhw'n ymarfer, a mae e'n ffordd o asesu hefyd. Oherwydd y wybodaeth maen nhw wedi dysgu ar gyfer y cyflwyniad. O'n i'n falle yn meddwl byse hwn yn wych ar gyfer ieithoedd rhyngwladol. Ar ffordd syml, ond os mae'r broses wedi cael ei gwreiddio o fewn yr ysgol, a mae'r camau yna o flwyddyn i flwyddyn, o islawr hyd at blwyddyn 6 ac yn yr uwchradd. So os pa pwnc maen nhw'n cyflwyno, mae'r strategaethau gyda nhw a mae'r system llwyfan llafar yn ei le, a wedyn mae cysondeb. Felly fydde fo'n iawn ar gyfer ysgolion lle mae'r Gymraeg yn ail iaith hefyd. Ti'n gwybod, achos fel wnaethoch chi sôn, y drilio, y bwydo'r geirfa yma, hwnna sy'n bwysig cyn bod nhw'n gallu cychwyn. Felly, peta rwy'n heb glywed am y llwyfan llafar, na i jyst rhoi chydig bach o gefndir, oedd o'n rhywbeth oedd clwstwr ysgolion Cymraeg y Fro wedi edrych arno fo blynyddoedd yn ôl, ac wedyn mi nes i gyda Hugh Hughes benderfynu bydda fo'n syniadau i ail godio mewn gwirionedd, achos bod na gymaint o ysgolion yn poeni am lefelau llafar yn enwedig ar ôl y cyfnod clo, ac oedd o'n rhywbeth wedi selio ar syniadaeth yma o y gader goch, lle mae rhywun yn cyflwyno ac yn cyflwyno o flaen cynulleidfa, a wedyn bod yna gyfnod o gwestiynu a rhoi adborth ar y diwedd. Felly mae CCD wedi creu'r rhaglen yma a wedi gosod pwnc ar gyfer pob blwyddyn, reit drwodd o gam cynnydd 1 i ddiwedd cam cynnydd 3. Oedden ni wedi mynd mewn i cam cynnydd 4, dwi'n mynd hyd o'n cofio erbyn hyn, oedden. A wedyn, da chi wedi mynd i'r afel ar ryw agwedd o'r rhaglen yna,
Marged, nes ti sôn bod chi jyst i edrych ar y bocs trysor i ddechrau, sef rhywbeth oedd wedi cael ei gynnig fel pwnc ar gyfer meithrin derbyn, ond o'i addasu, da chi wedi gallu ddefnyddio fel prosiect ysgol gyfan? Do, so ni wedi cael cymoliaeth. So, mae'n neis bod pawb yn gwneud yr un prosiect. So, mae gymaint o rieni mewn cyfarfod llywodraethwyr yn ddiweddar. Oedd rhieni yn canmol, so rhieni di-Gymraeg oedd yn canmol y ffaith bod nhw wedi cael cyfle i gysylltu gyda'i plant a jyst i siarad a cefnogi eu plant nhw. A wedi rhoi hwb iddyn nhw i fynd nôl i ailgydion y Gymraeg. So, oedd hwnna'n lyflu i glywed. A mae'r plant yn wir yn mwynhau. A mae fe'n neis wedyn bod pawb, pob blwyddyn ar rhyw ddilyniant gwahanol. So, ni'n lwcus yn Treganna, mae dyn ni mads llythrennedd, so wedi tîm o'n gwmpas fi fel arweinydd, le nathon ni wedyn ista lawr a mireinio a sicrhau bod meini prawf yn wahanol i bob blwyddyn. Felly, oedd na gyswllt clir o ran a cyfarwyddyd clir o beth oedd y disgwyliadau ar gyfer pob blwyddyn. So, nath hwnna helpu'n fawr iawn. So, jyst i man a mewn at y grŵp MAD na'n do a rhoid y cyflwyniad i ni fel tîm. Neu di glir o beth yw'r acronym MAD yna, rhaid bod chi'n meddwl bod chi'n wasgo yn Treganna. Meysydd a datblygu. Meysydd i ddatblygu yw e. So mae dyn ni meysydd gwahanol, so llythrennedd, rhifedd ac yn y blaen. So mae'r llythrennedd. So nathon ni gael y cyflwyniad, oedd yna'n ffab wedyn, so oedden ni wedyn, mae'r MAD wedi strwythuro le mae yna aelod i bob blwyddyn fel petai, so wedyn oedd yr aelod yna'n gallu mynd ôl ni er enghraifft blwyddyn 1, a egluro a arwen y dysgu fel yna, so nath hwnna weithio'n ffantastig. A'n hefyd wedyn, nathon ni gael y staff i gyflwyno hob gwasanaeth wedyn ar ddydd Gwener. So oedden nhw wedyn yn rhoi cyflwyniad i'w bocs trysor nhw eu hunain. So oedd hwnna'n lyflu. Mae hwnna dal yn parhau gyda ni ar hyn o bryd tan diwedd yr haf. Achos mae gymaint o staff gyda ni. Ond mae hwnna di wir helpu jyst rhoi perchnogaeth dros y dasg a bod y plant yn gweld ac yn ymroi a meddwl, dyna beth ni angen wneud a jyst y modeli yna. A maen nhw wir yn mwynhau dysgu am y staff hefyd, so am yr athrawon. So mae hwnna wedi bod yn ffantastig fel ysgol gyfan, so fel testyn. Diolch i ti. A Ceri, dwi'n cofio ti'n deud dy fod ti wedi cyflwyno dy bocs trysor a bod y dosbarth gymaint di mwynhau, bod ti wedi gorfod gwneud mwy nag un bocs. Ie, dyna beth sydd dechreuon ni hefyd. Defnyddio ni y bocs trysor a drychon ni i weld, dechreuon ni ar ôl y cyfnod clo. Ag o'n i'n chwilio am testyn fysa'n addas ar gyfer pawb ar draws yr ysgol, ac am bod iechyd a lles mor bwysig ar ôl y cyfnod clo, dyna beth wnaethon ni ar ôl. Ag o'n i eisiau gosod strategaethau pendant, dim jyst i'r plant, ond i'r athrawon hefyd, oedd rhaid i bawb cyflwyno bocs trysor. Hefyd, oedd o'n bwysig bod y plant yn gweld ni yn yr un sefyllfa nhw, ac o'n i'n gofod cael yn recordio fel fysa'r plant yn cael ei recordio, y cwestiynau yn cael ei gofyn ar y diwedd hefyd. Ath yn sesiwn i chydig yn hirach, achos oedd y plant yn busneslyd, ac eisiau gwybod fwy o wybodaeth. Ond ie, oedd angen i mi greu fwy nag un bocs. O'n i'n rhedeg allan o bethau i roi yn y bocs trysor. Ond oedd e hefyd yn gweithio gyda brodyr a chwiorydd. O'n nhw'n gweithio gyda'i gilydd adref, yn ogystal â'r rhieni, gaethon ni'r un adborth hefyd bod yr rhieni wedi mwynhau y prosiect. Ac gan bod ni'n ffilmio'r cyflwyniadau, ni'n gallu mynd nôl i ail ymweld â'r cyflwyniadau yma hefyd, ac gwerthuso o flwyddyn i flwyddyn. Felly nawr ni wrthi yn wneud prosiect arall, ond ni'n mynd i edrych ar cyflwyniadau llynedd mwyn iddyn nhw bod sydd wedi wella'r cyflwyniadau leni. Blwyddyn nesaf, bydd y dosbarth cyntaf wnaethon ni wneud y bocs trysor, bydden nhw'n mlwyddyn 6, ni'n mynd i ail ymweld â'r bocs trysor eto, fel bod ni'n gallu gweld pa fath o ddatblygiad sydd wedi bod ers y cam cyntaf. Ac wrth gwrs, mae'r camau pendant yn y Llwyfan Llafar, mae'r matiau cymorth gyda nhw, ni wedi addasu nhw ar gyfer oedrannau gwahanol, ond am yr eirfa'n wahanol, ond fydd e'n ddiddorol i weld sut fydden nhw'n cyflwyno blwyddyn nesaf efo'r bocs trysor ac ymharu sut oedden nhw'n blwyddyn 3. Felly mae gen ti bortffolio mewn gwirionedd o waith llafar? Ac o'n i'n dweud, gallu edrych drwy'r ysgol arno fo. A mae'n draws gwricwlaidd hefyd, achos llynedd o'n i'n wneud prosiect a step yn ddrws, felly cynefin. Felly wnaethon ni'n tymor o waith, ond wedyn dros
pasg o'n nhw wrthi yn creu bocsys ynglyn â'i ardal leol. Felly cyflwyniadau llafar nhw ar ôl y pasg oedd cynefin neu'r stepen fy nrws. Ond leni ni wedi gofyn i'r plant am i syniadau nhw beth hoffen nhw wneud. Felly diddordebau oedd llais y disgybl. Felly dros y gwyliau eto, mae'n tueddol o ddigwydd o gwmpas pasg am ryw reswm. Dwi'n gwybod pam, ond maen nhw wedi bod... Pasg yn bythefnos o wyliau, does na ddim pwysau, nag oes fel pwysau dolyg. Ond mae'n fel bod yn ffitio mewn yn neis hefyd. Felly diddordebau, ond eithon ni tro yma at yr un blwyddyn 7 Llwyfan Llafar, sef Hamdden. Felly ni wedi addasu hwnna ar gyfer pawb yn yr ysgol. Felly ni wedi is-lefelu a wedyn defnyddio'r adnoddau fewn Llwyfan Llafar a cynnwys pethau bach yn hunan, achos ni eisiau gwybod mwy am i arwyr nhw o fewn y diddordebau. Felly ni'n trio gwthio pethau ymhellach hefyd, ond yr un llynedd, cynefin neu stepen fy nrws, dyniaethau fysa hwnna, ond nawr falle iechyd a lles a chwaraeon, falle fysa diddordebau nhw. Felly mae'n ystod eang iawn o'r pethau gall cael ei gyflwyno, ond dim ond bod y strwythur yna ar draws yr ysgol ac yn cael i ddatblygu ar draws yr ysgol. Mae'r sgiliau gyda'r plant, ond maen nhw mwynhau'r cyfnod yma hefyd. Maen nhw wedi dechrau dod i arfer nawr, a ni'n gweld gwerth yr holl waith. Mae yn waith caled i roi pecynau at ei gilydd, ond wrth weld y plant, falle ar ôl i nhw gyflwyno, maen nhw'n teimlo rhyw fath o ryddhad. Ond nhw wedi, a llwyddiant hefyd. Mae hwnna'n glir yn yr uwchradd hefyd. Mae yn waith calad. Dwi'n cyflwyno'r testyn, rydyn ni'n gwneud Llwyfan Llafar, ac wrth gwrs rwan erbyn yr uwchradd, maen nhw'n gwbl ymwybodol be ydy gofynion y Llwyfan Llafar, sydd yn braf. Maen nhw'n gwybod beth ydy o, a dyn ni wir yn gweld gwerth yna, achos yna mae matia iaith yna, y strwythura brawddegau. Erbyn cyrraedd ni wedyn gobeithio yn yr uwchradd, maen nhw'n gwybod iawn sut i strwythura reit, mae eisiau sawl agwedd yn fan hyn rwan ar y pwnc. Dyn ni'n dechrau herio dyn ni eisiau cwestiynau yn eich cyflwyniad chi. Ydych chi'n gallu dadansoddi rhywbeth yn fan hyn. Ond, a dwi'n gwybod, mae nifer o disgyblion, maen nhw'n poeni fechod cyn dod i'r wers i wneud y cyflwyniad ei hun. Ond mae gweld yr rhyddhad a'r balchder ar ei gwyneb nhw ar ôl gwneud y cyflwyniad a flaen dosbarth ar disgyblion mwyaf swil, sydd ella hefyd ddim yn cael cyfle i siarad mewn rhai gwersi, falle, bod nhw'n rhy dawel yn rhy swil. A wedyn wrth roed y llwyfan iddyn nhw, dwi'n meddwl bod nhw'n teimlo perchnogaeth hefyd. Maen nhw'n teimlo'r cyfrifoldeb bendant, rei, mae rhaid fi gyflwyno rhywbeth yn fan hyn rwan. Dwi eisiau gwneud tro da fo fi'n hun. A ydych chi'n sôn am mateb y rhieni, mae'r un peth efo ni hefyd. Chod yn noson rhieni, maen nhw'n eisiau gwybod, neu nhw'n dweud weithiau, dwi wedi clywed ym mhlentyn ni'n marfer yn y tŷ, beth sy'n mynd mlaen, neu pryd mae'r cyflwyniad, neu dwi'n licio deud weithiau, reit, mae'r cyflwyniad yn dod rwan, mae eisiau clywed nhw'n ymarfer adra, a mae'r rhieni yn wir yn cymryd at yna, maen nhw'n mwynhau gwrando yn nhw. A fyddai'n dweud bod tro, hyd yn oed os yr rhieni ddim yn siarad Cymraeg, allwch chi dal ymarfer o'i blaenau nhw, achos dyna sy'n braf am efo'r syniadau llais 21 hefyd. Nid dim ond y cynnwys ydy yna, mae'r osgo, mae'r llais, mae'r corfforol, yr emosiynol, y cymdeithasol. Ac felly mae'n gweithio hefyd, hyd yn oed rhieni'n yn ddi-Gymraeg. Mae mor braf gweld bod y rhieni eisiau bod yn rhan o'r broses hefyd. Ond dwi'n meddwl bod nhw'n wir yn cael hyder o bod wedi wneud o o'r cynradd reit fyny. Erbyn cyrraedd tygau, maen nhw'n feistri. Mae'n debyg i ni hefyd, achos mae'r plant sy'n recordio y cyflwyniadau, felly nhw sy'n gyfrifol o'r iPad sydd nhw sy'n cyfri lawr a nhw sy'n dweud action neu cut. Felly mae mwy o sgiliau yn y cyflwyniadau llafar, mae'n dod mewn i'r ochr digidol hefyd. Ond hefyd, maen nhw'n casglu'r fideos at ei gilydd, a be maen nhw'n hoffi edrych ar yw'r camgymeriadau. Achos dydy bob cyflwyniad ddim yn gywir tro cyntaf, mae angen stopio, mae angen ail ddechrau. A be o'n nhw eisiau gwneud i ddangos i'r rhieni bod nhw wedi llwyddo, wnaethon nhw roi iMovie at ei gilydd, clipiau bach o bawb yn gwneud y cyflwyniad cywir, a wedyn erbyn y diwedd, yr holl gamgymeriadau a'r chwerthin sy'n mynd ymlaen hefyd. Ac tro cyntaf nes i hwn oedd ym mlwyddyn 3, ac o'n nhw eisiau creu y fideo er mwyn dangos i plant ifancau bod e'n iawn i wneud camgymeriadau, felly mae'r meddylfryd twf yn dod mewn iddo fe hefyd, bod nhw eisiau dangos dydy bob peth ddim yn ddigwydd yn gywir tro cyntaf, ond dyn ni hefyd yn cynnig bisgedi a squash ar ein diwrnodau Llwyfan Llafar ni hefyd. Dwi'n gwybod, ydych chi'n cael viewing go iawn, dydych?
Mae yn helpu. Heledd, o'n i'n mynd i ofyn, pa themau sy'n gweithio yn yr uwchradd ta? Mae'n amrywio, dych bod. Da ni wedi gosod rhai fel maen nhw ar y rhestr chwarae. Mae gennym ni Hamdden, mae gennym ni Gymru, mae gennym ni dinasyddiaeth. Da ni'n paratoi nhw mewn ffordd wedyn ar gyfer yr sgwrs gyflwyniadol maen nhw'n wneud ym mlwyddyn 11. Ond beth sy'n neis weithiau ydy bod ni'n rhoi testyn fwy pen agored erbyn cyrraedd yr uwchradd. Os da ni'n dweud dinasyddiaeth, dyna'n thema ni, ewch ar drywydd da chi'n ei fwynhau. Ond da ni yn ceisio pwysleisio, fel ni'n sôn gyna, pwysigrwydd yr elfen o gwestiwn, o ddadansoddi wedyn. Dyna lle mae allan mynd chydig bach yn fwy heriol, yn hytrach na jyst cyflwyno gwybodaeth ar rhywbeth maen nhw'n ei fwynhau. Maen nhw'n mynd i ffwrdd a maen nhw'n gwneud ymchwil hunan wedyn hefyd. A dyn ni'n gallu defnyddio hwb yn yr ystyr yna wedyn hefyd i greu rhestrau chwarae o erthyglau efallai sydd yn addas ar gyfer y testyn maen nhw'n ei wneud. Da ni wedi cael pa math o gyflwyniadau gwych dros y blynyddoedd. Da ni wedi cael am amrywiaeth, da ni wedi cael am hiliaeth, da ni wedi cael am bobl penodol hefyd, pobl sydd wedi dylanwadu arnyn nhw. Dychod mae o'n mynd yn fwy byd eang wedyn hefyd, ond weithiau sa'n byd brafiach yn y clywed nhw falle erbyn blwyddyn 9 yn dadansoddi digwyddiadau mawr fel Tryweryn, neu brotestiadau sydd wedi digwydd, neu'r hyn sydd wedi dylanwadu ar yr iaith. Felly, weithiau allan bod nhw'r un testyn a maen nhw wedi gwneud yn gynharach yn ei gyrfa ysgol, ond da ni wir yn ceisio herio nhw wedyn i gyrraedd dros y rhigyn yna o bod yn dadansoddi'r wybodaeth hefyd. A dyna pryd ni'n cael y cyflwyniadau sy'n wir yn serenu, pan ydych chi'n gweld yr elfen dadansoddol yma. Dyn nhw'n jyst rhoi gwybodaeth, maen nhw wedi meddwl beth yw arwydd y cad hynna hefyd. A dyna be mae'r cynradd i gyd yn anelu ato fo mewn gwirionedd, ond da chi gyd i sôn bod yna fwynhad a bod pawb wedi ymateb mor bositif i'r syniadau yma. Marged, oedd na unrhyw rwystrau? Fi'n cael ei achos bod yn newydd i ni. Yn amlwg, mae hwnna wastad yn rhywbeth, os oes rhywbeth newydd yn digwydd, mae yna ambell aelod o staff falle yn tynnu nôl ychydig. Ond fi'n cael ei achos bod ni wedi cynllunio yn fanwl iawn, ni wedi cael men a mewn cwbl o weithiau yn dod mewn a ti wedi bod mewn. A gweithio gyda'r criw mad fel ni'n dweud. Fi'n cael ei bod hwnna wedi bod yn ffantastig a wedyn oedd pawb yn cymryd perchnogaeth. Fi'n cael ei oedd ambell i berson yn ofan gwneud o flan y plant a'r staff sydd yn ddisgwyliedig ac yn, fi ddim yn gweld bai ar hwnna, ond ar ôl gweld pawb yn neud mae wedi bod yn rili neis, mae plant a staff wedi gweld gymaint o fydd ac yn deall y pwrpas a pam bod e'n bwysig bod wedi bod yn brosiect ysgol gyfan. So, na. Be am yr ymarferoldeb, os dwi'n deud y gair yn iawn, cael yr holl focsys trysor yma ar hyd y lle? Ta be, mae hwnna wedi bod yn okay. Dyn ni wedi cael unrhyw broblem. Oedd gyda ni stoc o focsys i'r rhieni nag oedd yn gallu fatha ffeindio neu'n gallu helpu adre. Felly nath hwnna weithio'n dda. A wedyn oedden ni'n ymarfer wedyn bod dim pwyslais ymarfer adre, achos yn amlwg mae gwaith gartre yn lot i'r ysgol gynradd. Felly oedden ni'n paratoi'n yr ysgol nes o gweithgaredde darllen, gweithgaredde boreol. So nath hwnna weithio'n dda, wedyn just rhoi digon o amser iddyn nhw a rhoi amserlen pendant wedyn. Fi wedi cael rhai fel ddoe ges i un ferch bod hi wedi cael pythefnos yn ymarfer, wedi'n hoffi boc ddoe. Ond pethau fel yna, mae hwnna'n mynd i ddigwydd yn dydi, ond ie, fydd i'n neud e heddi. Sgwrs fod o. Ceri ddari Marged sôn am chydig bach o ddisgyblion anfoddog. Ydych chi ati wneud gweithio mewn grŵp yn do hefyd i helpu'r disgyblion gwana? Do, wnaethon ni rhoi grwpiau at ei gilydd, ond hefyd grwpiau ffrindiau, lle nhw'n teimlo gyffyrddus i drafod. A'r un peth, oedd bocsys gyda ni yn yr ysgol, wnaethon ni greu bocsys i ambell i ddisgybl gyda nhw, ac o'n nhw'n cael dewis pethau, neu o'n i'n ffeindio pethau fysa nhw eisiau roi yn ei bocs er mwyn trafod. Ond nath hwnna weithio'n dda, bod nhw yn cael gweithio, dim yn y grwpiau maen nhw'n ystod mewn y dosbarth bob tro, ond mewn grwpiau o 3, oedd un yn ar gyfer y sesiynau ymarfer, oedd un yn ffilmio, oedd un yn sicrhau falle bod cadio prompt yna, a bod yr adnoddau, oedd pawb efo rhyw fath o gyfrifoldeb. A mae pythefnos o ymarfer i ni'n rhoi mewn cyn y cyflwyniadau llawer. Felly mae lot o waith yn digwydd cyn hynny, a dyn ni'n rhoi falle rhyw fath o stop ar y gwaith ysgrifenedig am gyfnod,
oherwydd ers y cyfnod clo ni wedi bod yn defnyddio Google Classroom a Google Slides, felly mae'r plant nawr yn gallu gweithio ar eu cyflwyniadau adref, os maen nhw eisiau, ond does dim pwysau i wneud hwnna chwaith. Maen nhw'n gallu gweithio, ni'n rhoi amser penodol o fewn yr amser ysgol iddyn nhw gael gweithio ar eu cyflwyniadau. O fewn y gwersi iaith ni'n gweithio ar y cyflwyniadau yn y boreau, felly teipio'r cardiau prompt a paratoi falle cyflwyniad PowerPoint os maen nhw eisiau. Mae rhai'n hoffi wneud y gwaith yn ddigidol, mae rhai'n hoffi dangos gwrthrychau. Ond wedyn, yn y prynhawniau ni'n gwneud fwy o llais 21, felly mwy ymarferol ar gyfer codi safonau, patrymau iaith a cyflwyniadau. Felly mae lot o waith yn mynd mewn cyn y diwrnod, neu chydig o ddiwrnodau cyflwyno. Felly, nes di sôn am y cardiau prompt. Pa mor ddibynnol mae'r disgyblion yn mynd ac yn gor-ddefnyddio'r cardiau prompt na mewn gwirionedd? Mae'n dibynnu ar y disgybl, achos os maen nhw'n ansicr, maen nhw'n hoffi cael rhywbeth i ddal. Dwi'n un peth, dwi'n hoffi cael rhywbeth i ddal, hyd yn oed os dwi ddim yn edrych ar y cardiau. Ond ambell waith, os maen nhw yn gor-ddibynnu ar y cardiau, falle byddai'n gofyn iddyn nhw jyst rhoi nhw'n ar y bwrdd, a bod nhw'n gallu troi y cardiau drosodd os oes angen. Maen nhw'n hoffi rhywbeth rhag ofn. Os dwi'n anghofio rhywbeth, mae rhywbeth yna i atgoffa nhw, neu falle ar y cardiau prompt yn dibynnu beth ar y disgybl, falle bys ni'n rhoi llun ar y cardiau prompt mwyn atgoffa nhw o dyma'r peth nesaf dwi'n mynd i drafod. Felly dim disgeirio sy'n bwysig. Unrhyw fath o prompt i helpu nhw, llun neu gair neu brawddeg. Mae rhai yn dda yn cofio, mae ambell un yn mynd yn ansicr, felly mae angen jyst pethau wrth law rhag ofn hefyd. A wrth gwrs, ni wastad yn dweud wrthyn nhw, lle ni stopio recordio, lle ni ail ddechrau, dydy hwnna ddim yn broblem. Felly, y mwy o hwnna ni'n trio mwyn helpu'r plant. Dydy e ddim yn rhywbeth naturiol i sefyll o blaen dosbarth a cyflwyno gwybodaeth. A mae'r sgiliau yma angen cael ei ddatblygu, ond dwi'n eisiau plant i fod ofn wneud y chwaith. Dwi eisiau nhw i ddatblygu'r hyder o oedran ifanc, fel bod nhw yn hyderus a bod nhw'n gwybod y strategaethau i helpu nhw. Dwi hefyd yn dweud, os neb all yn gwybod beth sydd ar eich cardiau prompt. Felly, os ych chi'n anghofio rhywbeth, jyst cariwch ymlaen, neu jyst... Os yw e ddim yn ffaith pwysig, jyst newch ymlaen. Os rhywbeth taw diddordebau, bydden nhw yn jyst gallu meddwl am rhywbeth ychwanegol i ddweud. A falle bod y pwynt yna yn fwy ddiddorol na beth sydd yn eu cardiau prompt. Wrth iddyn nhw ddechrau, a maen nhw'n dal gwrthrychau i fyny, neu unrhyw beth sydd yn perthyn neu yn dod mewn i'r cyflwyniad, mae hwnna wedyn sbardino nhw i drafod ymhellach. Dwi hefyd yn meddwl yn y cynradd, yn wedig yn fy ysgol i, yr ochr cwestiynau sydd angen i ni weithio ar. Oherwydd mae'r cwestiynau'n debyg iawn ar ôl y cyflwyniadau. Felly, achos maen nhw'n ifanc yn y ffordd maen nhw'n cwestiynu, mae hwnna'n sgil, falle'r ffordd ymlaen i ni, i edrych mwy ar yr ochr y cwestiynau yn hytrach na, yn ogystal â'r cyflwyniadau. Diolch ti. Y camgymeriadau, sori, jyst i dar fi. Dyna pam fi'n credu bod yn mor bwysig bod y plant yn gweld y staff yn wneud fatha camgymeriadau bach. Yn amlwg mae'n mynd i ddigwydd. So, gweld gymaint o bobl yn gwneud y bocsys trysod mae wedi bod yn neis dangos bod pawb yn, so dyw e ddim yn naturiol sefyll o flaen pawb, a jyst dangos bod camgymeriadau yn iawn. Ie, so mae hwnna wedi bod yn fab. Ac fel dydys ti Heledd, mae o'n sgil, mae rhaid iddyn nhw gael erbyn diwedd tygau, ond mae o hefyd yn sgil ar gyfer bywyd go iawn, dydy? Ti'n gwybod, mae rhaid nhw fynd i gyfweliadau. Dyna beth o'n i'n meddwl amdano fo, o'n i'n gwrando yn eich siarad ac o'n i'n meddwl, na, dydy o ddim felly naturiol yn yr oed yna i sefyll o flaen cynulleidfa, ond maen nhw angen y sgiliau yna, beth bynnag ddaw, dwi'n mynd sôn am sygau rwan. Ni'n jyst yn meddwl, pwy sy'n gwybod os oes rhaid chi wneud araith mewn prodas rhywbryd, neu cyflwyniad busnes, da chi bod o flaen eich cydweithwyr. Mae yna gymaint o gyfleoedd, dim os pa drywydd ydych chi'n ei gymryd.
Fi siŵr glwys i sgwrs ar Radio Cymru pan oedden nhw'n sôn am weithwyr, dych chi'n gwybod, sair coen neu drydanwr, a bys y pobl yn llawer mwy tebygol o dderbyn gwasanaeth gan rywun sydd efo sgiliau cymdeithasol da. Ydy'r person sydd wedi'i drws i gynnig gwasanaeth yn dangos cyswllt llygad? Ydyn nhw'n hyderus wrth siarad efo fi? Ydyn nhw'n gallu cynnal sgwrs? A maen nhw'n bethau bach fel yna, da ni'n meddwl ella, dwi'n sgwybod bod ni wedi cael y cyfle yna, ond i bai bod ni'n gofyn iddyn nhw wneud y Llwyfan Llafar. Chi'n dweud, mae'r rhain anfoddog, neu maen nhw'n nerfus, wrth gwrs bod nhw. A mae'n ffin dyna dydy rhwng gorfodi rhywun i wneud rhywbeth nhw ddim isio. Dych chi'n isio unrhyw un deimlo bod y profiad wedi bod yn ofnadwy. Ond eto, mae'r hyder na maen nhw'n ei gael ar ôl wneud o, y rhyddhad yna, y balchder. Dwi'n meddwl gobeithio beth bynnag bod hwn yn mynd ymlaen efo nhw wedyn i'w bywydau, a bod nhw'n gwybod sut i strwythuro o leia sgwrs fel yna efo hyder, a hyd yn oed yr elfen gorfforol yr technegau llais 21 yna, bod nhw'n gwybod sut i'n drafod a thrin â phobl eraill. Mae'n sgil mor bwysig dydy cyfathrebu, a dwi'n meddwl bod y Llwyfan Llafar yn rhoi y llwyfan perffaith iddyn nhw, ac i orfodi pob un i gymryd rhan, nid dim ond yr rhai sydd eisiau codi llaw ac ymateb yn y dosbarth na. Mae pawb, a dyna sy'n braf, os yw'r athrawon yn wneud o hefyd, mae pawb yn gyson efo'i gilydd, mae pawb yn dangos yr un patrymau iaith, a mae'n gyfle gwych i jyst drilio'r patrymau iaith ydy, os nad unrhyw beth arall. Maen nhw'n clywed yr iaith yna wedyn gan eu hathrawon, ac yn efelychu hynny gobeithio. Wrth wrando yn ni'n cyflwyno, dwi'n gofyn iddyn nhw werthuso fy nghyflwyniad i. Sy'n gallu bod ychydig, mae'n mynd a ddosbarth i gen i. Ond, iddyn nhw gael gwybod, wel, os dwi'n gwneud hwn eto fori, sut fydden ni'n gallu gwella. A maen nhw ar y dechrau, maen nhw ofyn dweud, o na, oedd hwnna'n iawn. Ond erbyn i mi gyflwyno eto, dwi'n annog nhw, wel, fori, na i wneud cyflwyniad arall, sut fydden ni'n gallu gwella fe. Achos mae'n broses gwerthuso trwy'r amser, a sut i wella. Ac iddyn nhw gael gwerthuso ar y thrawon hefyd, falle bod yn rhoi fwy o hyder iddyn nhw werthuso i gilydd, cyflwyniadau i gilydd wedyn. Ie, ges i ddigwyddiad cyn Pasg le oedd na 2 ddisgybl anfoddog fel arfer swil, a nathon nhw gyflwyniadau gwych, ond nes i'n nghofio ffilmio nhw. A o'n i fel, sori, fi di'n nghofio ffilmio chi. A nathon nhw ofyn i gael wneud y to mwyn cael ffilmio. So mae'n dangos bod nhw wedi mwynhau, wedi gweld bydd o'r profiad, a y ffaith bod nathon nhw wneud y to yn hollol ffwdan, so ie. A mae derbyn adborth gan i cyfoedion mor werthfawr yn dydi? Ti'n gwybod? Mae'n wych. Ceri, ydych chi ar ôl rhyw drywydd gwahanol wedyn, ydych chi ofyn i rywun pwysig ddod mewn i wrando ar y plant? So, nath un o llywodraethwyr mewn i wrando ar ambell i gyflwyniad hefyd, ac oedd yr adborth yn anwerthfawr i ni, oherwydd o'n i'n glwm efo'r cyflwyniadau, ambell waith mae'r angen rhywun o tu allan i ddod mewn i weld y gwaith sy'n mynd ymlaen. Ac oedd yr adborth gyda ni, oedd o'n wych. Ond dim ond llywodraethwraig arferol, oedd hon yn llywodraethwraig arbennig yn doedd? Helen Prosser mewn i siarad gyda ni, siarad gyda'r plant. Ac nath hi gyflwyno hefyd i'r llywodraethwyr ei phrofiad hi ddod mewn i arsylwi ar broses y Llwyfan Llafar. Lle oedd hwnna'n werthfawr iawn i ni. Ac wrth gwrs, oedd hi'n gallu gweld, nath hi wrando ar ystod o blant o'r dosbarth derbyn, dwi'n meddwl, hyd at blwyddyn 6. Beth oedd hi'n ffeindio oedd yn ddoniol, oedd y plant cyfnod sylfaen cam cynnydd 1 a 2 yn fodlon siarad am unrhyw beth, ond wrth cyrraedd blwyddyn 6, oedd ychydig bach yn wahanol. Maen nhw'n iawn yn neud y cyflwyniadau o lle maen nhw'n teimlo'n ddiogel o fewn i dosbarth nhw, ond mewn sefyllfa gwahanol, oedd nhw falle ychydig yn swil. Ond ie, oedd e'n neud i chwerthin. Blwyddyn derbyn 1, 2 a 3, siarad am unrhyw beth. Wel, allai ddeud mod i wir wedi mwynhau'r sgwrs efo chi'ch tair bore yma. A diolch i chi am rannu o'ch profiadau yn y podlediad sgwrs yma. Dwi'n siŵr eich bod chi wedi tanio dychymyg sawl athro athrawes neu arweinydd iaith llythrennedd chyfathrebu iaith mewn ysgol, a mi fyddwn ni'n bendant yn edrych ymlaen at glywed yn eiddgar am yr datblygiadau fydd yn eich ysgol chi o hyn ymlaen. Diolch yn fawr iawn a diolch am fod yn rhan o'r podlediad arbennig yma.
Diolch am wrando ar y benod hon o Sgwrs. Cofiwch ein dilyn ar Twitter a Facebook, tan ysgrifio ein sianel YouTube, ymuno yn cymunedau ar ein gwefan a darllen ein bwletin ysgolion wythnosol am y newyddion diweddaraf. Thanks for listening to this episode of Sgwrs. Don't forget to follow us on Twitter and Facebook, subscribe to our YouTube channel, join our online communities via our website, and read our weekly school bulletin for the latest news. Hwyl am y tro. Bye for now.